Bienvenidos a Clínica Bobby Sat, Clínica de Odontología Integral y Estética Facial. Somos un equipo multidisciplinario comprometidos con nuestros pacientes. Ofrecemos tratamientos de vanguardia y de primer nivel. Hoy les quiero hablar del bruxismo y su tratamiento con toxina botulínica. El bruxismo corresponde al apriete o rechinamiento dentario. Es altamente prevalente en la población y generalmente está relacionado con el estrés. Los síntomas del bruxismo son despertar cansado, con dolores en la mandíbula, de cabeza o cuello, sufrir desgastes dentarios y en los casos más extremos de fracturas. En Clínica Bobby Sat tratamos el bruxismo con infiltración de toxina botulínica en los músculos masticadores. Con esto logramos disminuir en un 50% la fuerza muscular, aliviando los síntomas y en algunos casos la eliminación total del problema. Esta paciente padece de bruxismo hace 5 años. Ha utilizado varios planos de relajación, pero nunca le han proporcionado una real mejoría. Como pueden ver, esta paciente presenta músculos aumentados de tamaño o hipertróficos. Su cara está francamente cuadrada. Ahora voy a infiltrar con toxina botulínica los músculos más heteros y los músculos temporales. Bueno, hemos terminado nuestro tratamiento. Los efectos de la toxina se notarán a los 4 o 5 días y durarán en promedio 5 meses. La paciente deberá volver a controlarse en 2 semanas. Como beneficio adicional a la relajación muscular, se produce además el afinamiento del rostro. Como conclusión, la infiltración de toxina botulínica es un tratamiento seguro, sencillo y eficaz, que se presenta como una excelente alternativa a los tradicionales planos de relajación.